Ime y'eward ya Itibo ensemo y'ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira nigo besokire na gosaba obokonyi korwa ase abarai amo n'abasamaria abaya erio banyare gwesokia erio kobabwatokera gose kobwatuka obokonyi obwo borachie gokonya efamilia ya Nyagosira Johnson Ndege Okong'o oyio omobere oye ogachire ase enkendu ya ibera ase efamilia yasinyoirwe koroberia amatanga aye. Nigo abanachi gose nigo abananchi basabire omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo, omojumbe Joash Nyamoko, omo MCA Lameck Enana bw'eward ya Itibo banyare gwesokia na kobwatuka obokonyi gochia ase efamiri eyio ebwate amakong'u amange mono. Tata akorokwa John, nakorete korwa esukuru ekina, bono nakorete form four. Tata nere okonya gotosomia igoro twarenge abake mpaka twaikire iga iga. Ekenyoro eke tore, oyokorokwa Nyasore. Itibo Ward, Bokuraditu Sub-location, Itibo Location, North Mugirango. Amang'ana nare kobatebia abanto baminto, omochie oyo igo ore oyo bw'okong'o. Omwana oyo o nyagosira akorokwa John Okong'o. Omochie oyo igo obwate abana batano. Abana aba, oyomo iga are Kirinyaga University, Karatina University, oyonde mbono abwo anyore B korwa Enkinda okogenda University. Omochie oyo history yaye iga ere entambe sana, naende obotaka bw'ogokumia. Oboremo Nkorengereria baria bare iga aiga barorire oboremo nase enyomba yoka, ase boisaine enyomba yoka. Naende agachokoni karenge ogagacha gakayia, aka. Bono igo bamenyete enyomba eyemo, taleti ise konye. Noroche nenyomba teiyo, na boremo mboiyo, na kende tikeiyo iga aiga, ntobwate oboremerwa, mware gwancha motokonye. Ekero mwatokonyire, gaki nainche nainche ntwa ntwa ntware ebirengererio ebire ebiya noche omong'ina oye, ntoriande kende. Nonye tokoenda ebibarua ebi tokoenda, ntoi to besa tegoisana abana aba bakonyekere, na enyomba noroche eyayiete bono, amabati taiyo. Kagosira Jumatatu, nimbwate abana bane, oyomo nare university. Nonya nogoakana bono buna Isaya asirete, kwabete egasi enkongu naki nkomoakanera nonya nenyomba. Na oyonde naro ogokorete korwa enginda, nere abwate e B minor, nere naganetie arusike iga iga aende esukuru. Timbwati kende, timbwati nonya na omogondo nonya nase ndabeke egeticha gioka mbwate nase nkobeka enyomba. Nagosoka ekebarua iga buna amasamba etwe tari gasi inene arenge, agaika korwa aro agacha akabona okorire emeti korwa omotienyi o kianda. Inche buna nabeire ngomoetia chinyagetari, abagoteba abwate oborwaire bw'enkoro are koba gagosieka na egekuba, alafu nonye no nonye na enda yaye yatwara omochando, nonye na okoragera kwaba eshida. Enyomba akorara omorana abiseke ebi na abana ise, nabo bakorara. Bono gaki ogokumia ng'a ing'aki bagochi bagokonywa, na ebisi bagokonywa, na endagera bagokonywa, ninki bagokonywa. Bono omo inye onye eserekari yagwancha Nyasaye anche aetero, abogorie babogorie abana aba, babogorie abana aba, eserekari yare gwancha babogorie abana.